Demê şima bi xêr. Min û Bünyamin ewro ma şima rê jû şanike qeysî kenîme. Namê şanika ma Mêriko Xêx. Jû rojê mêrik vano ez xo rê şon zewejîn. Şono ortê dewa de cêreno, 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 kes nêvîneno. En peynî de şono jû dewe qat keno, jû cênike esta zaf rindek a. Vano ez şor seba na cênike ra ez xo rê nay bêrî. Şono lê cênike vano kî ez sebetan to ra amo, mi bijê. Cênike vana heya, jû şertê mi esto. Hînî ma Bünyamin. Bünyamin haw sere ejneno vana ya. Vano va şerto çi çik o? Vana kî ez serre de jû defe ben xanim. Vano heya, jû şertê mi kî esto. Cênike vana şertê xo vaje. Vano ez kî serre de jû defa ben xêx. Cênike vana heya, qebul kena. Gel zaman, git zaman, nê zewejînê tabî, orte ra jû serre vêrena ra, serre êna serre ser. Mêrik şono tirpanê, şono rêşberî. Bekle keno ke ci rê non bêro. Vindeno, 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 saete bena jû, didê, hîrê, çar, ponc. Mêrik zaf qarîno. Urzeno ra tirpana xo erzeno hermê xo ser şono çê, dano çîver ra. Çîver keno ya ke çi ya keno. Xanime doşeg fîşto ra, keyfê xo ca der o, her çî ver der o. Ninge îşta ninge ser. Mêrik vano, nêrê cênik tu însan a. Şodir heta şan ez tîj ver de merge çînen, tu qey mi rê non axwe nîyana? Vana ma mi to ra vat de ez serre de jû defa beno xanim. Vana hînî yo? Vana hînî yo. Mêrik urzeno ra şono teverê saqolano naye temîz kuno. Cênike vana se bî to rê mêrik, ti bîya xêxê? Vana ê xanima mi to ra vat de serre de defê ez kî ben xêx.